Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se nieko vorkelieko peteko, siro kitiekinunu rüso keba peteko kelushüzhie. Uko kerüsuo nu le taketuo la, keze di tsali khu 77, Jisu ki ketuo mene phi kecü tsali hau chütuo. Keze di tsali khu 287. Tsali khu 287 hau keze di keli lalietuo. Nko ngulie peteko sietha di keze keli la me. A n Puo kerükrietuo, a Kepenuopfü mu Kediu, mu a kechachie n za tshe si tuotuo. Teisonhie a n tshetuo, mu kechachie a n za tshetuo. Jihovae zha mu puo tshe si zocü mese, mu puo kezha sü pfhü ketsokelie pfhü mo. A tie Jihova ketshe putuo, siro chüphou kepfü peteko kechachie puo za kemesau tshetuo. Tei mu kijü chükeshü kekhrietho kemesa Puo, hie thie teisozha hau la rei kethezie kha n tsüya. N zhü teizizü nu zo shierei Niepuu no keze kerüli zo shie khapie hieko mia puo puo kecü tsüphreshü. Keze kerüli ha rei Niepuu n theja zowe, n kinu kevor theja zo. Niepuu hie süsü la rei kethezie kha n tsüya siro, tsiedo zo shierei no hieko mia puo puo kecü kesu lashü, hieko bu nu la shierei teisozha kesa kezivi puo ngu lalie. Niepuu kidepuo rei n pezie shi, hie kelhou hau hie vie mo kecü Niepuu hie süsü rei rükra kesa layawe tsiedo Niepuu keha kerhei theja hau zo shie no khapie hieko tsüphreshü. Hieko bu süsü rükra mota hiecie. Hau le pekrei di hieko bu nu zo shierei tsiedo mu teisonhie hie khakesa pie n kekhrie dzie nu chü sikelie chüliecie Niepuu di hie süsü n ki chaya. Siro tsiedo zo shierei Niepuu hieko bu nu la vor di kehouki nunu rüsuolaliekevi puotei hau khapie hieko tsüphre lakeshü la n pezie. Niepuu hieko bu puotei huoyo mhapuorei chülie moketa nu zo shierei Niepuu hieko medo kejü rei chü vor. Kinunu hieko bo pfü di nu Niepuu kehou nu rei kehoulie mokecü süsü rei chü vor. Derei Niepuu hieko bu hie kehou bu nu zo shie no hieko khrie di October khrü nunu Niepuu hieko bu ketherü di kehou laliekevi hau rei chüpie hieko tsükeshü la mu thie ketso hieko bu hidi kehou vorlie zhükecü la rei kethezie kha n tsüyawe. Haha rei n theja zowe Niepuu. Siro hieko thie huomia kitiekinu zo shierei Niepuu online nunu hieko ze di kerüsuo nu kehou bawe Niepuu no japie süko peteko rei tsüshükelie chülie. Hie UBC kehou zo kemo mia kekreimia rei kehou ba mo kishi Niepuu no japie sümia rei tsüshükelie chüliecie. Siro vor keba pete Niepuu mu kehou keba peteko nu zo shie tsiedo n theja kesa, n theja kerükrü, theja süsü ngukeliemia chü phre hucie Niepuu di süsü n ki chaya. Siro Niepuu hieko bu nu zo shie ketshe tsali kezivi hako rei chüpie n za tshekelie la rei n pezie. Niepuu no mu thie hieko puorhi kekreikezhü nu n rüsuo la votuo Niepuu no hieko donu balie. N Ruopfü bu hieko tashü, n Ruopfü bu hieko heshü, n Ruopfü bu hieko rüchü kesa lashükelie chüliecie di hie süsü n ki chaya. Niepuu n japie vi sie tso rei tsüshükelie chüliecie puo baja se di nu Niepuu n zapu chüshüketuo nu zo shie no n thuo puo selie. Niepuu ketshe tsaliko nu zo shie no zayie chükelieu chüliecie di hie puorei khapie n peleshüya, no japie a ben rei tsüshücie, ketho die kephrü mu kecha krüta chüshüketuo nu zo shierei no n thuo puo seshülie, puo chü pekuoshülie Niepuu. No puo geinu zo shierei zayie chükelieu chüliecie Niepuu. Siro hie ba hurei hieko pastor zo shie khapie n pele kesa lashüya. Puo geinu keha kerhei die Niepuu se vor hieko petso lakeshü nu no zayie chülie, hieko peteko bu nu zo shie thie n die nu rei, n die rei si pesü sako kelie chülie, mu n die nu thakemeti thakeliemia chü phrecie Niepuu di hie süsü n ki chaya. Siro Niepuu, ba hurei Niepuu ko thie nieroko phelie la zo shie kethezie kha n tsü pekrie lashüya we, puo suomu kelie nu zo shie puo la cha kevor kemhie no hieko kecha kelapie puorei tsoshü, puo bu nu zo shie vi shürho la di thie tsiedo puo n zapu chüshü nyü di Niepuu vor hieko donu baliete, puo la zo shie kethezie kha n tsüya we, no japie puo mu puo kikru rei tsüshükelie chülie. Siro hieko kemhie di Niepuu puorhi kekreikreikecü nu Niepuu n zapu chü voketuo pete nu no zayie chüliecie di hie süsü n ki chaya. Mu kehou nu thie phichü nhicu pete no jashükelie chülie Niepuu, khriesarüko zo shierei Niepuu, siro Niepuu, suomünyü di huomia Niepuu zhü nu ba mo kishi no sümia zo shierei, japie Niepuu no uko rei tsüshü di keshürho theja rei khapie uko tsüshükelie chüliecie. Hie kecha bu vo nko tsocie Niepuu di süko rei la rei cha pekrei lashüya we. Niepuu no n thuo lerlie, hieko donu balie, hieko rüchü kesa phre sünu, mha pete khapie n peleshü di a rükelieu Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Nko rüna kekreikreikecü la cha si vorkezhü kemhie di, tsiedo rei nko keze di, Gima rünamia la chalie nyü ba. Hakinu rüna hayo dze huoyo se kezashütuo. Gimamia ro, Sudan nu seyie yopuo, mu Sudan nu mha kemeyiethokecü puo liro, u seyie kekreikreikecü ba se. Siro, major ethnic group ikecü 19 mu, 19 ba mu hau khro nu subgroup 600 baya. Mu u die language mu dialect 100 kezhü ba uko. Derei, group kemeyietho kenie liro, Northern Sudan mu Southern Sudan. Northern nu ro Arabko, mu Southern Sudan nu liro ketimia Black Africans pekraya. Gima themiako ro Arabmiate. Mu uko liro Arab morei Sudanese die chüya. U seyie population liro, lakh 1.69 ba, mu Christianmia ro 0.1% zo. Sudan themiako ro Islam nanyü medzi pekraya. Sudanmia krütako ro Arabmia pekra mu uko ro Islam nanyü se di politics mu economy ko pete kekha se baya. Mu uko we mia petsu kecü nu themia million kecü uko kerheiro pekawa. Kinhü kepu kecü kemhie, Northern Sudan nu ro Muslimmia pekra mu uko Arabmia die puya, mu Arab seyie kecü puya uko. Southern Sudan nu liro Black Africans, mu uko thuo uko traditional nanyü medziya. Mu hako donu Christian kropuo ba. Tsiedo kecha tei hau nu, Gima seyie hayo la cha pekrei shünyü ba. Mu kecha tsa puo liro, Ukepenuopfü bu cha khrüshü di dieliekeviu bu Gimamia pete tsolieketuo la, mu Ukepenuopfü siedzemia par pevi selieketuo la. Kenieu liro, Ukepenuopfü bu Gima nu Khristamia krütako rüguo se balieketuo la, Ukepenuopfü dzieu bu uko ze tuolieketuo la, chashünyü ba. Seu liro, Ukepenuopfü bu Gima kepeleko chü pekuo mu kethepfü ruopfü khapie Gima kepelemia tsüshülieketuo la. Dieu liro, Ukepenuopfü bu Gima nu kehou kemeti pesieshü mu peseshüketuo la chanyü ba. A ta puo pu lashütuo. Puo liro, Ukepenuopfü bu cha khrüshüketuo la. Kenieu liro, Khristamia krütako rüguoshüketuo la. Seu liro, kethepfü, kepelemiako chü pekuoshülieketuo la. Dieu liro, kehou kemeti pesieshülieketuo la. Nko pete keze di kenou rhie di seyie haya la chashütuo me. Haleluya, Apuo Jihova, n pezie n za tshe we. No puotei kevi hau zo shie khapie tsüshü di, hieko tso mo sü mo derei hieko bu la vor di Niepuu, rüna seyie Sudan nu Gima rüna hayo la Niepuu, chaliekevi puotei kevi hau hieko tsükecü la n pezie we. Niepuu no n thuo n theja se di no n thuo hieko kecha rei rünyüshü di Niepuu cie vo hu rei thechü hayo la Niepuu chaya. No n theja se di Niepuu uko tsüshücie. No Niepuu no n thuo Niepuu cha khrüshü di Niepuu kepelemia Niepuu, Niepuu kepelemia pese sashükolie la n seyie Niepuu n siedzemia bu par sakolieketuo la Niepuu thechü hau nu Niepuu no n thuo n theja se di Niepuu no n thuo Niepuu jima thetsü hau tsüshücie. Niepuu no n thuo ciu soro, Niepuu cie bavedo hau nu zo shierei hieko Niepuu krütamiako la chaya, Niepuu n pelelie di kebamiako bu Niepuu no n thuo uko chü pekuo lashü, no n thuo uko chü perhei lashücie. Uko bu uko cha mezhieta hiecie Niepuu, no n thuo derei Niepuu no n thuo no kuokelie kelhou se uko tsüshü di uko bu Niepuu n za pu chüshüliekevi no n thuo kekhro se u tsüshü, no n thuo ciu so n theja se di Niepuu kepeleko Niepuu chü pekuo Niepuu kethepfü ruopfü se uko tsüshü Niepuu uko bu nu zo shierei Niepuu kethepfü di Niepuu n la thashüliekevi kekhro khashücie. No n thuo Niepuu, no n thuo Niepuu kehou kemeti rei pese shükecü chükelieu chüliecie Niepuu. Niepuu cie tei hau nu zo shierei no n thuo ngumezhie shü di no jima kikru thechü hau nu zo shierei Niepuu no n thuo seyie hau zo shierei Niepuu no n thuo kekha kereliekelieu chüliecie. No n thuo seyie hau zo nu Niepuu krütamiako pese sashü, kehou Niepuu pesie sashücie Niepuu. No n thuo Niepuu kemechie ruopfü se uko tsühie derei no n thuo Niepuu kekuo kekhrie Niepuu se uko tsüshükelieu chüliecie. Niepuu puotei haikecü puo nu Niepuu communication kekreikecü nu rei Niepuu zapu chü volie vo zhü mecie Niepuu. No hanu zo shie Niepuu communication hau bu nu shie powerful sa puoliekevi no n thuo chüshücie. Puotei hau nu zo shie Niepuu no n thuo changes se vor di Niepuu thechü hau nu shie tsüshü. Puotei haikecü kere keti puo nu zo shierei Niepuu miracle se vor di thechü hau nu zo shie tsüshüliekelieu chülie thenyü di hie Jisu Khrista hie rhakelieu za nu cha we. Amen. A cie haki nu nko pastor Diebo medzi di keze di ketho die phrüshütuo. Zakaria thuthe 14 khusoku 1 nu 21. Zakaria thuthe 14 khusoku 1 nu 21. Puo tsü nu thukeba. Thesie terhü chüketuo mu kuokelie thelau. Hare, Jihova la teisozha puo vorzhie, sünhie n kinu pekakelieko nieko donu nu kezawatuo. Kekreilamonyü a seyie pete kengupie Jerusalem ze kegei tuo, mu nadiu lielietuo, tsiu kiko nu mha ketalietuo mu thenuko shüwatuo. Nadiu nu themia ketupuoe mia die chü votatuo, derei themia lhiekelieko nadiu nu pekawalie lho. Sitse Jihovae par di seyie süko ze kegeituo, terhü kegeikecü nhie tuoi di. Sünhie puo phie Olive kijüthu gei thalietuo. Süe niethutsa Jerusalem mhodzü nu ba. Siro Olive kijüthue raza kezha puo bu puo keza kenie chüpie niethutsa mu niekratsa vota. Sitse kijüthu ketupuoe pesotsa vota, mu süu ketupuoe pekhrotsa vota. Siro niekoe ta Jihova kijüthu raza nu tuotatuo. Kekreilamonyü kijüthuko donu razau vo Azal ketsotuo, mu nieko Uzai Judia kediu teiki kieki shükecü nunu taketatuoi tatatuo. Sitse Jihova a Kepenuopfü votuo, mu kemesako pete puo ze votuo. Sünhie kemeku morei thezi rei krülie lho. Siro teiso si batatuo, süe Jihova thuo chüshütuo. Teiso morei teizi chülie lho, kekreilamonyü thevatie rei zie kroi batatuo. Sünhie Jerusalem nunu kerhei prü dzüluo partuo. Süko ketupuoe niethutsa dzükezhatsa votatuo mu ketupuoe niekratsa dzükezhatsa votatuo. Sü teile ki rei teisi ki rei si zotuo. Siro Jihova thuo kijü pete mho kedi chütatuo, sünhie Jihovae puo mu puo za rei puo chütatuo. Kijü pete Jerusalem pekhrotsa Geba nunu vo Rimon ketso chüpie raza kemezhü chüwatuo. Derei Jerusalem puo thau rükrie sietatuo. Benjamin kharu nunu vo thiedzü kharu ketso, vo puo kiu nu kharu ketso, mu Hananel tsiepfhe nunu vo kediu khube dzü thekeba nu ketso nunu sitatuo. Siro sünu themia lhou batatuo. Siro sü peka lotsokecü chü salie lho, Jerusalem-e khukhrie batatuo. Siro Jihovae thepe pie Jerusalem perhie di terhü kechü themia pete tsütuo. Uko u phi gei tha zo luo cü nu uko tsü jütatuo, mu u mhie puo tha nunu jütatuo, mu uko me uko me nunu jütatuo. Sünhie kemerie sekecü Jihova kinu uko gei vortuo, sitse mia puo mia puo sie u zanuo dzie telietuo, sitse mia puo dzie sie kerieu dzie petsutatuo. Juda thuo zorei Jerusalem nunu kegitatuo, siro seyie puo khie puo mhu houpfü keba kinyiko pete, suna, rükachü, mu pfhemeneiko kekra se vo kengulietuo. Siro thepe hamhiekecü gei gurako, khunuoko, utko, gadako, mu khunuo kehoupuorei razhü nu keba pete gei shütuo. Süsie seyie pete vo Jerusalem perhiekecü ki lhiekelieko teicie kepra kho kediu kro di Jihova rüsuotuo, mu pru niko nei tuo khotuo. Kijü nu kikru huo Jerusalem nu vo kediu krodiko Jihova rüsuo mota ro süko gei tei rüshü motatuo. Mu Ijipt kikru kho tei uko khashülie mota ro uko gei Jihova thepe pie seyieko pechükecü khashütuo. Uko kho di pru niko nyilie kemo la hau Ijipt nu seyie pete kho pru niko nyi kemomia siazau tuo. Sünhie gura gei khiepfüketuo thetsiko gei mesa pie Jihova tsülie, icü tuotuo. Siro Jihova kiu nu galikoe mesa pie rüsuo bu mhodzü nu mhabuko tuoitatuo. Tsiu Jerusalem mu Juda nu gali kehoupuorei krodiko Jihova mhodzü nu mesatatuo, sitse rüsuo chüketuomia kehoupuorei votuo sidi süko se rüsuoko belietuo. Sidi uko sünhie krodiko Jihova kiu nu thelhi kechümia puorei ba salie lhote. Niepuu bu japie puo die phrükeshü gei shücie. Puotei hau u kehou a ngumezhie di se a tsü lakeshü la u kehou pezie mu Kepenuopfü rei pezie thor. A kekreila sier tha. N dzü sie, a kimerei puo se ba di rüzakelieko shü. Sidi kesiki kekreikecü nu rei, sazou rei vo u Nagaland nu rei a meho kevor nu, nieko kecha la, nieko a la chakecü la, a hauha vor a tsokelie geinunu mhapuo lelie. Nieko mialiu shierei, krotho shierei, siro u khriethomia shierei, thepfuko krotho shierei, u kehou nu shie pastor shie kehoupuo shierei, mhapie a tsü a za, a tsükeshü tsü geinunu rei, vo kitie geinu, kehouki nu rei, kecha teiki rei, a la cha mu mehi melo keba hau vor a tso. Sizüla a zie nunu mhapuo le di sie. Jakob 5:16 nu pukeshü hau a gei vor ho. Kemiathomia kecha ko phi mu shükhrelieya si. Süla, tsie a kehou nu a la chakeba hau sü a pie mezate, Kepenuopfü n pezie. Sitse hauha vor a tsokelie la a sü se nieko ze keza lashü mo liro rünu mo mu khrie. Süla a kehou ru, a rei vor hanu mia puo chü di vor kehou di nieko ze kepekro keba sü hayo se nieko thezie shüya. Kecha nu rei a va rükra, ketsü kekrie nu rei a va rükra, a kitiekinu rei vor, kechükinu rei vor di, a pfhü a hui mu vor tsolie kemo kezo rei mobile nu rei phone chüpie a tsü di, a ze kecha chükecü kidepuorei Ukepenuopfü pezie shi. Mu nieko kecha la vor a tsokelie hau geinu a shürho laliete, sidi a nei latuote, mu vorketuo teisozhako nu rei u keze kepekro di Niepuu rüsuokecü nu kepeza lakelie chüliekevi kekuo ngulie la nieko pezie we. A kizate mhapuorei khapie se nieko thezie lalietuo. Miali gei sie, krotho gei sie rei petse di thezie votuo kecü a silalie lho meci. Derei Ukepenuopfü kekhrie nuneu bu nieko a khriekechüko gei puo pfhüzhüta mo di, nieko gei ja phre shükelieu chülie mu, nieko bu a la chakeshüko la rei nieko pezie mu Kepenuopfü rei pezie, puo kekuo vor a tsokelie nieko kecha geinu zo, nieko pete pezie ho. Jisu Khrista u kelakelieu za nu vorkeba pete kelushüya, siro kitiekinu niechünie ba nu Niepuu rüsuokezhü pete rei kelushüya we. Uko tsiedo voketau nu kepesikeshü mhie liro, nhicunuoko dedicate chükecü, sikecüu kepesishü. Derei theza puorei vor zo moketa la uko mhatho süu sü tsiedo chü motatuo. Derei teicieu nu uko süu chü laketuo tei süko sürei rhie ba, süla puoteiu vorlieta liro uko süko pie se kepesi lakelie sikecü chütuo we. Jihova Tuoba donu, bawe shie zha 29 nunu 31 ketso. January zha 29 nunu 31 ketso. ABCC kehou kezha puo pesotuo zhie. Mu süu sü liro NBCC Triennial Convention. NBCC Association pete nunu vor di kehoukecü süu sü chüya. Mu tsie thie liro ABCC bu pesokecü mese. Puotei kekreiki mhietuo liro, themia 2003 vor kepekrokecü, sikecü pesoya. Derei tsie puotei hai baketa la, Council, ABCC, NBCC kitsatie nu, mhatho süko sü, themia pekra mota di, association nunu themia number pethowa di, sidi vor kehoukecü, sikecü chütuo zhie. Mu süla ABCC kedi Shalom Bible Seminary mu Baptist College Campus nunu kehou hauha pesotuo zhie, süla nie kehoupuo bu rei kehou hauha la mu ABCC la cha ba cie kecü se pesishüya. Hieko, uko kehou nu hieko mia kro puo shierei, hau nu thepie pfü di nu merei votuo, Jihova Tuoba donu bau shierei, süla pete la cha ba cie kecü sü pie se kezashüya we. Zekaria leshü, uko meho vorzhie mu tsiedo pie se puo thalau chülietatuo. Thuthe 14 ba, mu uko August zha 16, teisozhau le kekra mo liro. Teinzüsie August zha 16 nhie, series hauha sedelie. Sunday medzi hauha pu zo vor zo mo. Sunday kro puo nu liro, kesia so di pukelie sikecü chüzhie, Jihova donu mhie liro. Derei, puotei pete nu, süsü pu zo mokecü la uko puotei rei lie za, puotei se cha za di, Zekaria leshüu kepu vorzhie mu, puketa kemhie di, thie hau pie se Zekaria thuthe 14 thelau kepukecü chülietatuo. Mu leshü hauha mha kro puo nu, u mhi khrükeshü, u pecokeshü, sikecü chü. Mha kro puo nu u bu, u siedze le pie u nou mvükelie, sikecü rei chülie. Mha kro puo nu, Kepenuopfü pukeshüu chütsi tuoshüya zo ha. Kepenuopfü puo die khapie baya. Mu zi rei menuo rei puo die tsi vor tuoya zo ha. Süu sü shierei lekelie, u chü kethepfu sekecü, sikecü rei chülie. Nieko rei si ba mecie, derei a thuo rei sikecü lekeba, sikecü sikelieko se kepu ketha zo. Mu Kepenuopfü puo die hai di nu, u bu si morokesuo, lelie morokesuo, Khrolie morokesuo, colie morokesuo, puothuo puo teiu nu, süsü pushüshüyakecü. Nieko rei le batuo, Zekaria leshü hau nu siedzekesi die pukecü, vorketuo dzeko pu pekra se. Derei tsie chüwaketa, uko Kepenuopfü die nunu sikelie. Jisu Khrista penuo vorkecü, kelakelie puo penuo vorketuo, kijü nu kemezhiekecü mha kere ze keseketuo, süko sü pupie kezhü, süko sü kro puo tsilieketa, süko sü rei kepu vo se. Mu süko sü nunu rei, Kepenuopfü, u ngokecü Kepenuopfü puo kecü, uko süsü rei si sakelie, sikecü chünie. Süla hau, leshü hau ha bu tsitaketuo süsü rei khrietakecü kemhie ciedo. Derei tsilie morosuote, mha kekrei sa kepu, sa morosuo mu kepu nyükecü, bakecü la vorkezhü Sundayko nu. Derei ciedo, on that day, kepu lalakecü die puo, bau shierei chapter 12 nunu pukecü, on that day, teisozha sünhie, sünhie sü. Sü kra se, süla sü pie se, a diebo chü di, on that day. Diebo chü di, se kepushünyü ba. Thuthe 14 khuso 9 pie, cayietho chü di. Siro Jihova thuo kijü pete mho kedi chütatuo. Sünhie Jihovae puo mu puo za rei puo chütatuo. The Lord will be king over the whole earth. On that day, there will be one Lord, and his name, the only name. Teisozha sünhie, süu sü kikecü puo pu ba ga, uko voketau nu shierei sü mhodzü nu rei pushüte. Kepenuopfü puo kedi, puo kingdom sü establish chü tsilieketa nhie. Kepenuopfü teiu te, seyie kekuo, morei themia teiu mote, Kepenuopfü teiu ta die, on that day. That day will be God's day, the day he establishes his kingdom. Thuthe 14 nu phrüshü liro hako puorei tsi vor mo lo. Uko voketako mehoshü liro kro puo tsilie, kro puo tsi vorketuo, sikecü ngulie. 14-u liro puorei tsi vor mo lo. Mu teisozha hanhie, Kepenuopfü puo kedi establish chü tsikeshü süu nhie, kimhie tuo ga. Zekaria 14 nu ketsokecü sü kelakeba ngulietuo. Kepenuopfü mha pete chü kedi, chü kedikeshü. Themia keleu nu themia mhi ngu nu ro ketho tsükecü kemhie lievi. Derei puo mhi ngu, puo keleu, puo perspective nu liro, puo toukecü bu puo tou touketa, puo mhi ngu nu liro, puo la liro, chü kedipie sikeshü tei puo vorzhü on that day. Uko sü kepushünyü bawe. Süla sünhie on that day, what is going to happen? Sünhie sü, teisozha sünhie sü, kimhie tatuo ba ga. Kerieu, on that day, God's kingdom will be established. Established. Puketa kemhie. Khuso 1 nunu 5, khuso 9ko nu uko süsü ngulietuo. Mu sü kikecü puo pu ba ga. Terhü kezha, terhü kere puo vortuo zie. Kepenuopfü puo kedi establish chükecü mhodzü tuoki, terhü re sekecü, sikecü puo shiertuo. Uko thuthe 1-2 nu ngulie die, puoe seyie pete kengushüketuo. He will gather all nations. Seyie pete ze vor kengukeshü sürei puo thuo chüshütuo. Mu seyie süko sü bu Jerusalem mu Israel petsukecü, sikecü chü vortuo. Uko terhü dze, kijü suo miemie kezhü, vi mo puotou mo kecü süko, seyie kro puoe keze kenu rhelie di, sünu keze nu puo chü bakecü, sikecü rei, se dzü, thedze sikecü rei, si baya. Kepenuopfü süko nu mha kekha se ba mo me, siketa teiko nu. Themia suo seketa, terhü kegeikecü, kengumetsükecü, sikecü sierketa teiko nu, Kepenuopfü mha kekha se ba mote me. Uko süsü rei ketsoya mu ketso kezhü puo we. Vorkezhü pie cie pukeba ho shierei, Kepenuopfü mha pete kekha se ba zo. Derei puo puo kediu bu vorlieketuo la, puo kediu establish chü teishüketuo la, mha haikecü kro puo chü morosuokecü. Mu sünu u nei mokecü, vi mokecü, ziesuo sekecü, thevie sekecü, sikecü kro puorei sa nguketuo. Uko verse 4 nu ngulie die. Nadiko telietuo. Kiko pete lhewatuo. Thenumiako süwatuo, isi die. Thenumia pesekecü mhatho. Süko sürei kemerie chükecü tei puo vortuo, uko süko sü dze si ba zo. Cierei ngu za zo, si za zo. Derei cie ki rei, rekuokecü, sikecü tei puo vortuo. Seyie hakoe kikecü seyie kro puo ga, Jerusalem, mu Kepenuopfü themia, mu puo seyieu petsukecü seyie kro puo tuo. Derei sünu, Kepenuopfü thuo süko petsutuo, isi die. Seyieko se vor kesashü, süko sü bu Kepenuopfü themia mu Kepenuopfü seyieu petsushü. Derei Kepenuopfü thuo süko petsu di süko sü ze kebieketuo. Puo themia, puo seyieu rüguo di süsü chüketuo ngulie die. Mu sikeshüu nu kimhie di chüta, verse 4-5ko nu phrü voshü liro uko ngulietuo. Sünhie, Niepuu puo phi se cür olive kijüthu pratuo isi die. Uko voketau nu rei kepushü zo mhie. Jisu rheila sielie di teigei khoketa ki, puoe olive kijüthu geinu kimhu gei khoketa, pethakelieko mhodzü nunu si khoketa ngu die. Sidi puoe sümhie tuo di khoketa kemhie, sümhie tuo di la kertuo idi pushü die. Zekaria siedzekesiue süha pu bate. Jisu Khrista khunhie puo la vortuo, mu la vorkecü puoe kimhu gei sieketa kemhie la kertuo, olive kijüthu nu la kertuo. Jerusalem nu vowaketako, olive kijüthue Zion kijüthu petsu tuo di bakecü nieko nguwatatuo. Mu thechü hau nu thie Muslimmia bu shrine hau ha control chü bate. Jisu kimhu gei khoketa, teigei khoketa thau chüu süu nhie kecü süsü peleya. Mu süu nu kecie puo nu Jisu phisie di nu, puo phisie di nu, puoe sü pra di sietakecü pu di sü pie se rhu sekecü thechü puo chü baya. A la zo tsü pele mote. Kekreilamonyü Jisu sikecü puorei khapie bakecü süsü si mo. Puo tuoketa sie, uko bu siliekevi, nguliekevi süsü puo mekhru methuoketau süsü zo. Derei mia kro puoe süha Jisu phisie di nu, süha pie mha puo sekecü, sikecü letuoya. Süha a point mote. A pukebau liro, Jisu khoketa kemhie, kimhu gei khoketa kemhie, puoe sidi la kertuo. Zekaria puo cü rei puo phi se cü olive kijüthu pra lashütuo. Mu sü teiu nu olive kijüthue keza kenie chütatuo. Isi die, keza kenie chütatuo. Pesotsa, mu pekhrotsa, ketuo puo pesotsa, ketuo puo pekhrotsa bata. Mu sü donu razha, valley, za sekecü puo, sikecü puo partaketuo, sü pu die. Mu kijüthu kro puoe, sidi, olive kijüthue, chükho kekreipie, si pata, mu razhau nunu, themia talieketuo, Kepenuopfü themiako sünunu talieketuo, sikecü puo pu die. Mu sidi vo di kediu Uzia teiki, kiüki sü kemerie sekecü puo vor di, thedze chütuoyakecü, uko Amos leshü nu sü pukecü ngulie. Mu Zekaria siedzekesiue süha refer chü di, Uzia teiki kiüki sü kemhie. Kekreilamonyü sü liro experience kemerie sekecü puo, Pete rei Ketholeshü thuyakecümia shierei sü refer chü. Thedze thuyakecümia shierei vo di, Uzia teiu nu kiüki shükecü dze, sü pie thedze chütuoya. Mu sümhiekecü, kemeriekecü, sikecü tei puo vortuo. Derei sü donu Kepenuopfü themiako talieketuo. Valley kezhau kemeriekecü valley nunu talieketuo. Uko verse 5 nu süsü rei ngulie die. Hau nu mhaca puo meyie sekecü puo ba, süsü kikecü puo ga. Kepenuopfü seyieko kie kengushü, si Jerusalem nu seyieko kie kengushü, di süko sü bu Jerusalem petsu. Derei puo thuo la par di nu, hakoha ze kepetsu di seyie hakoha penyü lawaketuo. Mu sidi puo themia puo seyieu chü, süphrakeshü, chü perüshüketuo sü ngukelie. Hau mha puo ba. Sü sa mo di, terhü kere hauha sa mo di Kepenuopfü puo kediu establish chülie kenjü me. Chülie vi ze, puo chütuo liro. Derei Kepenuopfü kesuou, kidepuorei puo kekuo re shi. Süsü u bu silie di, puo kediue süki kuokecü sü ca siliekevi la, puoe süsü chüshütuo ba. U thuo u kelhou nu shierei, süsü mha puo ba, lesson kezha se puo ba. Kemezhiekecü, rekecü. Thepie kemesi, u nei kemo, süko sü sa mo di, Kepenuopfü süko sü chüwa di, u kelashü, u süphrashü di, u bu khrukhrekecü nu tuo silieketuo, puo chülie kenjü me, puo chülie vi zo. Keka ze kese mo di, u bu kelhou nu, kuokelie victory süsü ze kese di nu, sisi tuolie kenjü me, sisi tuolie vi zo, sisi tuolie vi zo. Derei sü Kepenuopfü keleu mote. U bu süko sü ze keseyakecü kikecü puo la ga. Kemezhiekecü ze kesekeshü nunu rükecü kikecü puo shi süsü sikelie. Defeat, keka ze kesekeshü nunu victory puoca kikecü puo shi süsü sikelie. Thenu kesuo ze kesekeshü nunu thenu lukecü puoca kikecü puo shi. Kezie suou, u bu sü se dzüshü di nu, keziviu di puo shi, puocau si tsikelie. Kepenuopfü mharhü, Kepenuopfü kele süko sü. We le tsolie motaya, si tsolie motaya. Derei süko sü sa mo di, kuokelie, khriekelie, zivikecü, u neikecü, we süsü puoca si tsolie lhote. Süla Kepenuopfü, kemoko se phir u kelhou nu süsü di u bu, hatie puocau si tuolieketuo la. Sikecü u kelhou nu u bu sü se dzüyawe. Süla we se dzüyakecü hakoha kelhou nu, thie se dzüyakecü hakoha pete puoca nyikecü leshüke. We very often do not understand the power of God until we have seen the power of the enemy. The Lord shows us the power of the enemy in order to show us his even greater power. Puotei thelau nu shierei, sikecü puo chüshü di kemerie zotuo. Uko Ketholeshü nu silie die. Puotei süe kemerie zotuo. Derei kesuou ngumvüdoue kidepuorei suo shi. Kepenuopfü puo kesuo pete hie lashü di, sidi puo ketsi kevi, puo kedi vi tsi tsokecü kedi süsü establish shütuo ba shie. Uko pete süsü ngu phre, sü Ketholeshü pukeba sü kikecü puo shi pete puoca sikelie tei puo vortuo. Tsüte me, tsüte me, idi tsü puo ki shi, sü lhote, puotei thelau nu, sekecü we. Miapuorei bu n ki co tsüte ho, ikecü rei pu morei vi, uko silietatuo, puotei sikecü vorkecü nie. Sidi, Kepenuopfü süsü chüshü di nu, puo kediu establish shüshütie. Verse 5 nu, Then the Lord my God will come, and all the holy ones with him. Nie. Kepenuopfü a Niepuu sidi vortuo mu kemesako pete ze di vortuo. Uko hauha Pesikeshü 19 nu rei ngulie die. Gura kekra puo nunu, nie puo vorkecü süha Jisu pu bate, puotei thelau nu vor di puo kedi establish shüshüketuo. Thessalonia kerieu 3 nu rei phrüshü rei vi, Jude 14 rei phrüshü rüvi nieko thu ba liro süko sü thulie di kitiekinu phrü lashülie. Uko verse 9 nu a nhü phrüshüdie. Siro Jihova thuo kijü pete mho kedi chütatuo. Sünhie Jihovae puo mu puo za rei puo chütatuo. Sikecü chüshütuo ba we. Ca kenieu, on that day, there will be a cosmic change. Mha rüdikecü, puotei rüdikecü, mhachü kedikecü, teisozha sünhie sikecü puo vortuo, verse 6 mu 7 nu sü ngulie die. Sünhie, kemekhu morei thezi rei krülie lho. Siro teiso si batatuo, süue Jihova thuo si. Teiso morei teizi chülie lho. Kekreilamonyü theva tie rei zie kroi batatuo. Uko ho kikecü puo pu be shi, süsü si bate. Derei, Zekaria siedzekesiu, Ketholeshü Keweu teiu nu puoe pupie ketuo hauha. Uko Ketholeshü Kesau nu Johan rei hakoha thukeshü dze, uko süko sü ngulie, süko sü le kekhie phre ba mecie, mu si ba morosuo we. Puotei hauha, a unique day, puotei rükrükecü puo chütuo kecü English nu ro site die. Tei sikecü, thezi, teiso teizi, sürei si kekreilhokecü, derei zie kroitaketuo, verse 6 mu 7 nu ngulie die, sikecü chütatuo. Johan thukeshü, pesikeshü thukeshü nu, Johan 16, 16 nu 20. Pesikeshü 21, Revelations 21. 23 nunu 25 ketso. Süsie Pesikeshü 22, 5 süko sü phrüshü liro uko hako ngulietuo die. Kepenuopfü kezieu thuo, puo zayieu thuo, mha pete bie peziewaketuo. Teiso teizi süsü ba mote. Derei Kepenuopfü kezieu thuo, mha pete bie pezieshüketuo. Uko Pesikeshü 22 nu liro Jerusalem kesau nu kimhie tata kecü süko sü rei ngulie die. Uko hako si ba süla hau ca kenieu puotei peka se di hauha kepu balie lhote. Derei sikecü tei puo vorzhie. Kepenuopfü puo kedi establish chüshükecü nu, penyüketuoko penyüwa, puo themiako sü phrashü, puo kediu establish chüshü, mu sidi haikecü teiu seler di puo kedi chüketuo. Teisozha rükrükecü, puotei chü kedikecü, ca seu kikecü puo ga. On that day, the land will be healed completely. Mha pete chü kesürho tsiwatuo. Kijü rei chü kesürho tsiwatuo. Verse 8 nu ngulie die. Sünhie Jerusalem nunu kerhei dzülieu puo partuo. Süko ketu puoe niathutsa dzükezhatsa votatuo. Mu ketu puoe niakratsa dzükezhatsa votatuo. Sü teile ki rei, teisi ki rei si zotuo. Isi die. Ketu puoe east tsatie, ketu puoe west tsatie pukeba sü liro kikecü puo pu ba. Dead Sea ro east tsatie bakecü pu. Dzülieu sikecü puo kru partuo, Jerusalem nunu sü kru partuo. Sidi ketu puoe kru se, Dead Sea, kesia dzükezhau nu votatuo. Ketu puoe Mediterranean Sea, west tsatie sikecü nu votatuo. A mhodzü puwate. Jerusalem liro kerü penuo mo, kerü kezha puorei penuo mo. Thiedzü rüna nadi kezha, rüna nadi kemeyiekoe pete khre dzü kezha. Khieki, morei kerü kezha u pfü thekeba, sikecü chü. Kekreilamonyü süko sünunu, kerü süko, dzü kezha süko sünunu, u kisükinyi, u rünie, terhü kegeikecü shierei, mha pete süko sünunu, u kelhoue revolves around, sikecü thechüko nunu yakecü la. Derei Jerusalem mesi mo. Kerü puorei puo penuo mo, mu kijüthu geinu sikecü ngulie zo. Derei, Kepenuopfü puo kedi establish chükecü nhie, chükeshü nhie, kikecü puo shi ga, Jerusalem nunu dzülieu puo kru partaketuo. Dzülieu, kerhei dzülieu, kerhei dzü, süsü kru partaketuo, süsü pu die. Mu süsü kru se par di, chü kesürhokecü, khashüketuo. Krokecü fertility süsü rei kijü bu fertile kelie sikecü khashüketuo. Uko Ezekiel 47 nu, Ezekiel Teigei dieliemia puoe puo ze kerü puo pfüthe vokecü süsü ngulie di. Süha hauha ze kekhie bate. Kekreilamonyü kerüsuo sünunu Ezekiel-e Kepenuopfü kikecü puo chüshütuo ba shi, rüsuokiu nunu kru kepar kerü sikecü puo Ezekiel 47 nu uko sü phrülie. Süha Zekaria rei sü pu baketa ngulie. Joel 3:18 nu rei hamhie kecü ngulie. Sünhie kijüthukoe khubezu kesa pekrushütuo. Kijüthuko mithu nu dzü pekrushütuo. Mu Juda rütsüko pete dzü kruzhütatuo. Jihova kiu nunu dzüluo puo kru partuo, sidi dzü pie Sitim raza petseshütuo. Isidi Joel 3:18 nu. Süsie uko Pesikeshü 22, 1 mu 2 nu rei süsü ngulie die. Kerhei rü puo kru parketuo. Kepenuopfü kedi bau nunu, tekuonuo kedi bau nunu kerhei rü puo, river of life, puo kru parketuo uko Pesikeshü 22 nu süsü rei ngu lalie. Joel nu thukecü Sitim, hauha thechü ho kikecü puo la pu ba ga. Pukecü thechü ho liro, desert kijü ta, kijü puo shi. Mu kijü hau nu acacia sibo süsü tsüya. Mu acacia sibo ro kijü keso nunu tsüyakecü zo. Süla sü kijü keso nu dzüluo puo kru se kijü keso petse votaketuo sü pu bate. Sü puoca lelie vi ketau sü, mha lhouliekevi, khubezuko krukezhü, sü puo kijü puo produce, puo kijü fertile thor bakecü süsü pu bate. Kepenuopfü chükecü, kijü rei chü kemene shüketuo, chü kemene tsishüwaketuo. Uko voketau nu, kesuo pete chüwaketuo, mha pete chüwaketuo, suokecü süko sü pete chüwaketuo, tei puo vorzhükecü, puotei thelau nu. Thuthe 14 nu liro, kijüu chü kemene shüketuo uko verse 8 nu ngulie die. Ca dieu kikecü puo ga, on that day, the topography will be changed. Kijü rhiu, kijü kuko rei rüditaketuo. Verse 10 mu 12 nu süsü ngulie. Kijü pete Jerusalem pekhrotsa Geba nunu vo Rimon ketso chüpie raza kemezhü chüwatuo. Derei Jerusalem thuo puo thau rükrie siatatuo. Benjamin kharu nunu vo thiedzü kharu ketso, vo puo kiu nu kharu ketso, mu Hananel tsiepfhe nunu vo kediu khube dzü kethe bu ketso. Sikecü ngulie. Verse 11 sa phrüshütuo. Siro sünu themia lhou batatuo. Siro sü peka lotsokecü chü salie lho. Jerusalem-e khrukhre batatuo. Kijü sü kenie shü di, nhü kerieu nu verse 1 nu ngukeshü. Jisu Khrista la vorkecü nhie, puo phi se cü Olive kijüthu prakeshü nhie, kijü chükho kekreikeshü, mu kie kisükecü kemhie, si vorkecüu ze di nu, mha hauha rei saketuo uko verse 10 mu 11 nu nguliete nde. Mu sü kikecü puo ga, Jerusalem khie kijüthu chükecü, süko sü pete bie pie raza chüwatuo. Flag chüwatatuo, kijüthu kerükrieko pete. Kijüthu süko sü pie se u rüguo, Jerusalem rüguokecü, sikecü chü baya. Derei süko sü pete chü kerünuowatuo, kimhie zo chütuo shi. Sikecü tei puo vor tuotuo bakecü la, Ketholeshü süsü pu bate. Derei Jerusalem bu ro kimhie, puo khie mu kijüthuko pie kerünuokewau sü puo, kekreiu liro Jerusalem bu rükrie kraikecü. Kijü pete ki rei rükriekecü, sikecü tha puo nu ba di pete bu puo nguketuo. Hauha Isaia pukeshü die, mu Mika siedzekesiu pukeshü die u ze kekhie ba. Mu süsü kikecü puo Isaia 2:2 nu liro hu ngulie. Teisozha kenuotsa Jihova kiu kijüthu pie, kijüthu kerükrietho chütatuo. Sü Jerusalem rüsuokiu pu bate nde. Sidi kijü khruko mho siatatuo, mu seyie pete kru puo vatuo. Seyie pete puo ki vorketuo. Seyie pete Jerusalem pfhü vorketuo. Mu kekrei pete rünuota di puo bu kijüthu gei baketuo. Mika 4:1 nu ngukelie liro, siro vorketuo teiko nu, Kijüthu kerükriethoko tuoi di Jihova kiu rükrie kijü kruko mho siatatuo. Themiako kru sü vatuo. Kemhie sete Isaia mu Mika siedzekesinie pukeshü die hako ha. Hauha kemhie sete. Sishüketuo seyieu la, rünau la, Jerusalem rünau la, Israelmia seyieu la chüshüketuo sikecü puo ba, uko sü kepu vorte. Derei sü ze kejieduo di le morokesuo liro, puo themiako la chüshüketuo. Ukepenuopfü puo themiako la, n la, a la chüshüketuo sikecü tei puo vorzhie. N pukeshü kemhie, kijüthuko Jerusalem houpfü di seyieu rünau rüguo se baya. Ngumvümia kinu u rüguo se baya. Derei uko süko pie u rüguo se bayakecü kijüthu süko cie we bie kerünuo phrewata die, puoca kikecü puo ga. Süko khremerü sa morvite. Kepenuopfü thuo uko yakelieu, uko kerüguou chüta die. Kijüthu, morei u rünie, morei themia kitsa kijü hau nu kelhou ki, kikecü puo se u rüguo baya shi, süko sü pete bie kerünuowataketuo. Mu sidi Kepenuopfü thuo, u keyau, u kerüguou chütaketuo. Sikecü tei puo vorzhie, Jerusalem will be secure, isite. Nhü we seyie pete puo petsu, puo ngumvü puo pese, puo bie doni ni chü, uko süko sü cierei ngu zhüya ze. Derei puotei puo vorzhie, seyie hauha rüna hauha bu khrukhrietaketuo. Kekreilamonyü Kepenuopfü puo kedi sünunu dze shütuo bakecü la. Jerusalem cie we, it will be inhabited again. Isite. English nu liro. Cie we themia lhouta die. Zekaria nuoko la vorkecü ki, Babilon nunu la vorkecü ki, Jerusalem kimhie ba ga, themia puorei ngukemecie mo. Mha pete rüro, u nou kemvü puorei jü, sidi vor die uko Babilon nunu vorkecü ki, mha pete u dzüku siekecü. Mha kevi puorei parlie lhote nhie. Sidi do puo uko mha chü mo saketa. Mha puorei chü moketa, u nyieketa sikecü teiu nyi di de. Cie we kikecü puo pu ba ga. Puo kediu, Kepenuopfü puo kediu establish chükeshüu nu, cie we themia bu lhouta die. Jerusalem will be inhabited again. Kijü rheiko rei chü kedishüta die. Pengou kikecü puo ga, on that day, plague, panic and plunder will strike Jerusalem's enemies. Cie we Jerusalem petsukecü, mu Kepenuopfü themia petsukecüko, süko sü, Kepenuopfü süko sü deal chükecü, sidi deal chü vota zhie. Puo liro kikecü puo ga, kimhie di kuokelie süsü se vor sü, morei uko ngumvüko mho, uko bu kimhie di kuolietuo ba ga, puo liro thesa, thepe, süko sü se di nu. Verse 12 nu. Siro Jihovae thepe hau pie Jerusalem perhie di terhü kechü themia pete tsütuo. Puoca Jerusalem petsu di, mu petsu di puo ze terhü chükecüko pu bate. Uko u phi gei tha zoluokecü nu, uko chü jütatuo. Uko mhie puo thau nunu jütatuo. Mu uko me, uko me nunu jütatuo. Sünhie kemerie sekecü Jihova kinu uko gei vortuo. Sitse mia puo, mia puo sie, sitse mia puo, mia puo sie u zanuou dzie telietuo. Sitse mia puo dzie sie kekreiu dzie petsutatuo. Thepe, panic, mu plunder. Verse 15 ketso phrüshü liro süko sü ngulietuo. Verse, Zekaria 12:3 nu uko huo ngulie die. Uko huo kepuwate. Kepenuopfü Jerusalem bie pie rüniekemo kecie puo, kecie tsoru puo chüshütuo. Seyie pete la nunu sikecü kecie puo chüshütuo. Mu sidi suomia kecie sü bie kenie shi süko sü pechüwaketuo. Sükoe uthuo u pechükecü kemhie. Kepenuopfü sekeshü cie süsü sü kenie tuo vorkecükoe süko thuo kepechü ngulietuo, süko thuo u bie kerüzalietuo. Uko thuthe 12 nu süsü ngulie. Mha thepe hau pukeba ho, mia kekra, mia mha kekreikecü puya. Huomia liro bacterial kechü, sikecü vortuo. Huomia liro radiological warfare kemhie kecü nunu, haikecü vortuo kecü pu. Derei sü si mote a liro. Derei Ketholeshü pukeba, baue thepe, cie ki rei re sekecü, sikecü thepe puo, sierketuo sü pu bate. Mu sü nhie kikecü puo ga. Thepe ho kimhie tuo shi ga. Thepe sü plague ho vor liro, their flesh will rot while they are still standing on their feet. Their eyes will rot in their sockets, and their tongues will rot in their mouths. Kemeriekecü thepe puo mecie. Hauha Kepenuopfü themia petsu mu perhiekecü. Jerusalem petsu mu perhieketuoko gei haikecü vortuo shi thepe süsüte. Themia gei rübei zo mo, verse 15 nu ngukelie, uko kitsükiriko gei shierei, uko gurako gei, uko gadako gei rei, haikecü thepe puo vortuo isi die. Kenieu liro, themia u nou kehoukeruo chü di, thenou kemezhie di, panic chükecü, sikecü ngulie. Mu süsü la nunu huoniehuo pelelie kenjüta, pelelie njüketa. Mu sidi huoniehuo perhie, huoniehuo petsukecü, sikecü teiu vortuo. Uko capi 7 nu shierei, Midianmiako donu Kepenuopfü, uko bu panic chü di nu uko thuo uko donu nu kedukhriete die. Panic chü di nu kedukhriekecü. Mu sü u ngumvümia ze keperhiekecü mo, u thuo u donu nu panic chükecü, u nou kehoukeruo chükecü, thenou rüli lie kemo la nunu, u thuo u donu nu, huoniehuo bie, huoniehuo perhie, huoniehuo dukhrikecü chükecü, sikecü teiko vortuo. Sürei bi zo monyü, uko sükiraka sünako zo shierei, süko sü pete, tiewe pie se Jerusalem vie chütaketuo. Nyüwe mia bu vor di uko penyü kecü chülie. Verse 1 nu. Seyie pete kengu se vor di, seyie süko bu uko petsu. Derei, haikecü tei puo vorzhie. Süko sü vie pie uko vie chüshüwataketuo. Süko pie uko puoteiu, Kepenuopfü mha pete chü ketho chüshüketuo tei puo vorzhie. Soru kikecü puo ga, on that day, Gentiles will worship in Jerusalem. Juda kemomiako, u zhüre kemomiako, no mu a sa pu bate. Judamia ze di nu, Kepenuopfü rüsuotaketuo. Puo rüsuokiu nunu, puo rüsuotaketuo. Uko verse 16 nunu, 19 ketso phrüshü liro, süsü ngulietuo. Pete rüsuokiu pfhütaketuo. Süha hotaketuo, rüsuokiu nunu, Kepenuopfü keze di, Kepenuopfü kayiemia, ketutu di, Judamia ze ketutu di, we Kepenuopfü rüsuotaketuo, sikecü tei puo vorzhie. Mu thenieu kikecü puo ga thelau. On that day, holiness will characterize all of life. Mesa kecü süsü pie themia kelhou zho rüli chütaketuo tei puo vorzhie. Verse 20 nunu, 21 nu phrüshü ro sü ngulie die. Sünhie kier gei khepfü ketuo thetsiko gei mesa pie Jihova tsülie icü tuotuo. Siro Jihova kiu nu galikoe mesa pie rüsuo bau mhodzü nu mhabuko tuoitatuo. Tsiu Jerusalem mu Juda nu gali kehoupuorei krodiko Jihova mhodzü nu mesatatuo. Sitse rüsuo chüketuomia kehoupuorei vortuo, sidi süko se rüsuoko belietuo. Sidi uko sünhie krodiko Jihova kiu nu thelhi kechümia puorei ba salie lhote. Kikecü pu bata. Uko gurako bel khepfüyakecüko nu. Gali, tili galiko, kikecü pu bata. Rüsuoki nu, zievoko, u dodzü chükecü nu, uko chiephau nu, mesa pie Jihova tsülie ikecü thupfüya. Zievomia bu uko kemesatho chükecü nu, sidi Rüsuokiu nu mhanyako. Rüsuokiu mhanya mezakecü, rüsuo bu nu mha mezakecü süko süse kemesa di situoya. Kepenuopfü kediu vorkelie, puo kedi süsü establish chüshüwata liro kikecüko pu ba. Gura, bel, kir, thetsiko shierei, hau thupfütatuo isi die. U galiko shierei, u tieli galiko nu shierei mesa pie Jihova tsülie. Holy unto the Lord. Sü thupfütatuo. Puoca kikecüko pu ba ga. Mha pete mesa laketuo. Tsie we kephouma pfü puorei tuo mota die. Süko sü pete chü kesorhowaketa la. Kethevie sikecü puorei ba mote. Kephouma rei ba sa mote. Mha pete mesa ita die. Sikecü tei puo vorzhie. A nhü Jerusalem rüdi kemo, Jerusalem puo thuo puo thanu ba, puo kharuko rei si ba, puo thuo puo thanu baketuo sü, pukeshü nu haya pu tsoshü mote, vor hor ze kekhe ba we. Tei kesa, kijü kesa chüshütuo keba, Kepenuopfü. Jerusalem kesau nu we sita die. Mu sü kikecü puo ga, chü kedishütuo ba ga, kijü hau chü kesashüwataketuo, sü pu ba die. Süla Paul-e Rommia leshü nu pukecü, tsie nuo ze va chü kemhie kijüu we chü di kemezhie bakecü. Derei nuo ze va chü sü chü si baya mo, puotei puo vorya, nuoyo penuolieya. Sidi va chü süko sü rükra motaya. Uko tsie se dzükezhü mu puotei time hau face chü vokezhü sü liro kikecü puo ga. Labor pains, childbirth pain. Nuo ze va chü chükeba kemhie sünu vozhü die. Mu nuo penuolieketuo sü kikecü puo ga, Kepenuopfü puo kediu establish chüshü di, tei kesa kijü kesa chüshüketuo teiu süha. Süha merü ba, nuo ze va chü chükebavü, nuoyo penuo tuoshüya zo. Sümhie tuo di nu Kepenuopfü pukeshü die hakoha, puo kediu vorketuo, kijü kesa tei kesa chüshüketuo süsü si tuo vor zotuo. Mu puo süko sü pete chü kesashüwatuo. Süla kijü hau nu kemiatho mhatho. Mu puotei thelau nu miatho kecü mhatho thalieketuo. Mhatho süko sü ba zo die. Mhatho mu a mhatho bu sikecü nu thalieketuo mhatho chü morosuo we. Kemiatho mhathoko thalietuo. Jerusalem rüsuokiu, Jerusalem nadi puo careko pete, Jerusalem phou pesieshü, kijü thuko pie kerünuowa zo shierei süko bu thalie die, Jerusalem-e thalie die. Tei kesau, kijü kesau, Jerusalem kesau rei sümhie di thaketuo. Uko sikecü puo nu vozhie. Mu sü ro cie puketha cau ca thenieu mesa tsikecü. Kephouma sakemo. Lelie njüte. Kephouma sakemo kelhou. U keleu mesa tsikecü, u die südie puo mesa tsikecü, u mhatho mesa tsikecü, puotei pete vi tsikecü. Tsi tsokecü. Sikecü kedi, sikecü rüna. Chü kedi la pie, sikecü kijü puo chüshüwaketuo, kijü kesau nu. Uko süsü leshüke. Uko Isaia nu phriya die. Kijü kesau mu tei kesa chüketuo sünu. Kimhie tuo shikecü, uko süko sü phriya. Isaia Isaia 65 nu, English nu phrüsatuo. Hope, Tenyidie lhala ta zo puotei tsü la. Behold, I will create new heavens and a new earth. The former things will not be remembered, nor will they come to mind. Tsie, thie, 2021, January khrü kikecü puo ze kese, 2020 nu kikecü ze kese shi, kenuo sü rükra lhote. Sükoe u kele nu rei la vor lhote, isite. But be glad and rejoice forever in what I will create, for I will create Jerusalem to be a delight and its people a joy. I will rejoice over Jerusalem and take delight in my people. The sound of weeping and of crying will be heard in it no more. Sisa lhote, krakecü thekrü pfhe süko sisa lhote. Never again will there be in it an infant who lives but a few days. Nuoranuomia rei sie mote mu sü. Or an old man who does not live out his years. Ketsamia rei, tsa, derei, tsapie, u nei sekecü. Old age tsu si mo di. He who dies at 100 will be thought a mere youth. Pete chü kedikewa, transform chükewa, glorified body-u sümia taketuo. Themo a, mo a mo, sitaketuo sü pu bate. They will build houses, verse 21 nu. They will build houses and dwell in them. Teigei vota sie, praise and worship chü di kechachie mu kechachie si si bata tsü mo me. Kimhu geinu rüza di si batata tsü mo me, motote. Uko, u nhicu nunu süko pie u keleu nu süwata zü nu sikecü le tuote. A la wa kechachie mu kechachie praise and worship chüta zü liro le pie a nie thor late. Le tuo zi. Mor kimhu nu ba di guitar pekecüko, VC tsünuko, kechachie mu kechachie guitar pe di nu. U nie thor ma sü. Mote, sü pu ba mote. No. Kele sü ha, maybe we should do away with that kind of imagination. They will build houses. Kimhie kecü ki kro puo tuo shi. Themia merei zhü zote mu sü. Mhatho kro puo chü zotuo derei themia di nu kemezhie rükhru di nu u nie nu mhachü zhü mote. Death will be transformed. Ki chü di tuoketuo. Themia u mhatho kro puo chü zotuo. Derei chükecü nu chü kethego shierei chü kethego. Sikecü tei puo vor zhü zo pu bate. They will plant vineyards and eat their fruit. Gardening, farming. Süko sürei puo rhei kreikecü kro puo nu bate di süko sü cie di nu süko sü tsüketuo. Süla life is going to be very, very interesting. Very, very interesting. Pu kekralie kenjü. No longer will they build houses and others live in them, or plant and others eat. For as the days of a tree, so will be the days of my people. Rüsero kikecü puo ga, ki chüshü, ki kezha chülie derei süko nu lhou mo, Ketholeshü Keweu nu sikecü pu die. U lie cie sele derei puo si tsü mo, mia bu tsülie. Derei tei kesa, kijü kesau kikecü puo ga, ki chükecü, ga menie ciekecü süko sü, ki süko sü nu rei lhoutuo, ga süko sü rei tsütuo. It's blessing. Theja rükrekecü. Curse reverse shüwaketa te sü liro. Rüse reverse shüwaketa. Süha pu bate. For as the days of a tree, so will be the days of my people. My chosen ones will long enjoy the works of their hands. U mhie mhatho süko sü chü di u nei seketuo. U nei si tuoketuo. They will not toil in vain. Rükhru di, kemezhie di, sü mote. Or bear children doomed to misfortune. What does that imply? U nuonuo rei baketuo rhi nunu, sikecü rhi puo pu bate, a sü va chalie shi mote. For they will be a people blessed by the Lord, and they and their descendants with them. Kepenuopfü theja, thephu pete nu baketuo. Before they call, I will answer. While they are still speaking, I will hear. The wolf and the lamb will feed together, and the lion will eat straw like the ox. But dust will be the serpent's food. They will neither harm nor destroy on all my holy mountain, says the Lord. A nuopfü teigei tepfhü batuo mo le, zü ketsoya. Tepfhü puo nyi thor. The wolf and the lamb will feed together, and the lion will eat straw like the ox. Khunuo rei ba mecie zo teigei nu. Khunuo sa mota liro, kelhou tuo mhie ta. Khunuoko zorei u kijü nu kelhou ki u bu u neiliekecü. Khunuo hako kimhie tutuo shi, kijü nu zhorüliu mote. Kekreilamonyü mesero mu tekuonuo keze rüzhü bate, kijüu nu liro silie kenjüte kete tsüta die. Derei sü mhakro puo thapie kieshü bakecü. Uko kemerü Zekaria pukeba, Zekaria siedzekesiu, uko bu uko kemerü sü nyilieketuo la. Kesuou suo miemie, ketheviu thevie miemie, derei sünunu kemerü chü penyi miemie, kemerü chü kepetsü miemie shükecü uko Zekaria leshü nu ba ngu rei seliete. Thie a die thalau nu, kemerü süu sü huo di, we thie kijü hau nu kelhou tei hau nu, puotei kide puo bu kijü hanu zo shi. Kemerü süu sü huo di, süu sü mengu di, lhou zhü phre khe. Kijü hau khawa khrie, thie kijü hau pu ba, hau khawa khrie. Sikecü mo di, Kepenuopfü kedi establish shütuo keba süu sü bu vorliecie. Sita zhü we, puo bu vor zitacie, puo kedi bu vor zitacie, Jisu Khrista bu vor zitacie, kelhou haikecü, uko kediu puo kepukeshü ze puotei ketsa la. Derei mhakro puo siliete, kelhou sikecü puo ba ketho we liro, süu bu vor pezitacie. U nou se bakecü mese mo me. U nou se bakecü mese mo me. Mu kele süu sü se di thie a kikecü puo chü ba shi, kikecü kelhou puo lhou ba shi, süu sü nu lhou zhü, mu chü zhü, zhü mese mo me. Uko sikecü nie chü phrekete, chü khe. Kepenuopfü bu, kemerü hauha n kelhou nu chü penyi miemie shü. Mu, n bu, puo sikecü, puo khriekecü, puo mengukecü, süu sürei kra miemie kelie chülie, Niepuu bu japie, puo die keza keshü. Mu Zekaria leshü hauha kepukelie pete mo di süshükelie chülie. Kecha thalau chüshütuo pete, sie thalietuo me, thalau la. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, no vitsi kecü Kepenuopfü, mha pete si, mha pete se keba, kekuo pete n vie kecü Kepenuopfü we. Hieko Niepuu no chükeshü n mhatho, hieko thachü. Hieko mhatho mo, derei Niepuu no hieko chüpie n rhiu nunu hieko chüshü di, hieko chüpie n dielieko khro shükeshü. N teigei dieliemia ki rünuo zayakecü thau nu hieko khakeshü. Niepuu hieko süsü la n thezie we. Süla hieko n mhi ngu nu puo ma re we, hie ma keremia we. Niepuu no Jihova donu, hieko bu Zekaria leshü hauha kepu vorkelie la n pezie. Kepukelie nunu hieko bu n si rei salie, n die rei si salie. Derei Niepuu no hieko teshüpie n penuo sakeshü, mu n kediu penuo sakeshü hieko süsü pele di kethezie pie n tsüya we. Kemerü chü penyi pie hieko tsü sakecü la n pezie mu siedzekesi die hakoha kropuo tsilieketa hieko süko sürei kepu se süko süla n pezie. Mu no n die nu pukeshü hako pete tsitso vorketuo, Niepuu hieko bu süsü pele tuo di, n dieu hieko pie se hieko vie chülie, mu n dieu nu lhoukeliemia chü phrecie di chaya we. Niepuu Jihova, no n kedi se vor, n kedi establish chü tsishüketuo, sikecü tei puo vorzhükecü, mu sü tei penuo baketa, hieko thie, hie khie mu puoteiko mo süliro, süko sü zasi pete n die nu pukeshü kemhie, hieko süko sü ngu bawe. Mu süu sü ze di Niepuu hieko miapuorei bu rüvo morei keva vokecü kelhou nu lhou bata hiecie. Hieko bu hieko keleu pie Niepuu Jihova, no kikecü puo chüshütuo ba shi, hieko kele pie sünu shüliecie. Mu kemerü süsü se di thie lhoukecüu nu, kemerü süsü se di thie lhou sede shülieketuo la. Keneiu nu shierei, hie kenei nu shierei, kenei süsü se di nu lhoushülieketuo. N theja süko sü se di lhoushülieketuo la. Hie kelhou bu puoca nyi salie kuolieketuo, no hieko khruohishükelie chüliecie. Hieko thie, kikecü puo se jüya shi. Hako pete Niepuu kechachie mu kechachie, hie ngu nu we puoca nyi phre. Kekreilamonyü no hieko bu kijü hau nu kelhou ki, Niepuu, n kedie kimhie zotuo shikecü hieko bu süko sü methaliekevi, sünu lhouliekevi, mu süko pie hieko zhorüli chülie nu kecü no n die nu pu se. Hieko bu süla Niepuu kijü hau nu kelhou ki, n kedi themia, n kedi rüvie themiamia chü di lhoushülieketuo la, no hieko khruohishücie. N dieu bu hieko kelhou nu, Niepuu, rünuo kevi nu lelie di, puo si vü parkelie chüliecie. Tsiedo Niepuu hieko n rüsuokelie peteko la n pezie. Ketse tsali chükecü, n die phrükecü, kecha nu Niepuu Jihova. Siro hieko nu donu le petepie Niepuu hieko n rüsuo süwe no, hieko rüsuo liekelie chüliecie. Hieko thie haidi Niepuu Jihova, la se, dioba do hau nu hieko mhatho kekreikecü chü la voketuo pete nu, no hieko mhodzü rie di, hieko chathalie, hieko bu n khrie merükelie chüliecie. Jihova bu japie nie tsülie, mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie nie meholie, mu puo nuneu pie nie tsükelieu chücie. Jisu Khrista kelakelieu za nu chayawe. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie.